Mbuo daaih caux jienv yie doqc naaiv wuov Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'hmz zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc. Liuz mbuo daaih daux gaux oc, daux gaux tov Singx Lingh dorh jienv mbuo porv mengh oc. O, ndau wuov ninh nyei hoc-dauh yiem naaiv ninh nyei sou-pin oc, yiem 1751 wuov pin, yiem mbuo nyei mbiaauc bung naaiv pin sou nyei mbu'ndongx wuov norm dorngx oc. Mbiaauc bung wuov, mbiaauc bung naaiv pin sou, mbuo kuaai daaih nor ninh yiem mbiaauc pin wuov bung sou, mbiaauc maengx wuov pin sou oc. Liuz yiem mbu'ndongx ga'ndiev juoqv nitv deix juoqv wuov, maaih norm hoc-dauh hlo nyei jieqv nyei, ninh gorngv, Oix zuqc liuc leiz ziangx zuov Ziouv nor wuov oc, aengx daaih nor wuov oc. Oix zuqc liuc leiz ziangx zuov Ziouv aengx daaih nor wuov. Yiem wuov 1751 wuov pin. Mbuo juangc jienv oc, juangc jienv yie, caux jienv yie doqc muangx liuz, mbuo daaih daux gaux tov Singx Lingh tengx mbuo porv mengh mv douc Ging-Sou oc. Mbuo caux jienv yie lomh nzoih muangx oc, muangx yie doqc oc. Naaiv ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, gorngv taux naaiv deix sic, haaix norm ziangh hoc, haaix norm nyutc zeiv oix cuotv, maiv zuqc fiev mbuox meih mbuo, weic zuqc meih mbuo mengh mengh nyei hiuv duqv Ziouv daaih nyei hnoi oix taux hnangv janx-zaqc lungh muonz zanc daaih wuov nor. Zuangx mienh gorngv, Taaih-baengh aqv loh, maiv zuqc gamh nziex aqv. Wuov zanc ninh mbuo ziouc liemh zeih zuqc mietc, hnangv m'sieqv dorn liemh zeih mun gu'nguaaz nor, maiv haih biaux maiv ndutv. Gorx-youz aac, meih mbuo maiv zeiz yiem hmuangx gu'nyuoz hnangv. Hnangv naaic, wuov norm hnoi maiv horpc zuqc taux hnangv janx-zaqc daaih nor. Meih mbuo yietc zungv zoux yiem njang nyei mienh yaac guei lungh hnoi zanc. Mbuo maiv zeiz guei lungh muonz zanc fai zoux yiem hmuangx nyei mienh. Hnangv naaiv, mbuo maiv dungx hnangv nyiec nyei mienh m'njormh. Oix zuqc ging jienv hnyouv, gunv jienv ganh, weic zuqc bueix m'njormh nyei mienh se lungh muonz zanc m'njormh. Diuv nquin nyei mienh lungh muonz zanc nquin. Mv baac mbuo guei lungh hnoi zanc ziouc oix zuqc gunv duqv ganh, oix zuqc longc sienx Yesu nyei hnyouv caux hnamv mienh nyei hnyouv zoux hietc japv buang jienv la'kuotv, yaac oix zuqc maaih lamh hnamv, oix duqv njoux weic zoux hlieqv-muoc ndongx jienv. Tin-Hungh ginv mbuo daaih maiv zeiz weic oix bun mbuo zuqc ninh nouz. Ninh oix bun mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc duqv njoux. Giduc weic mbuo daic. Hnangv naaic ninh aengx daaih wuov zanc, maiv gunv mbuo ziangh jienv fai daic mingh, ninh oix bun mbuo caux ninh yiem. Weic naaiv oix zuqc laanh tengx laanh zungx qaqv, laanh tengx laanh ceix jiez daaih, hnangv ih zanc meih mbuo zoux nyei nor. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Lungh zaangc nyei Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo duqv haiz taux meih nyei waac yiem naaiv Baulo duqv fiev bun Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang nyei fienx da'yietv zeiv njaaux taux yie mbuo, meih daaih nyei hnoi Meih gorngv mengh nyei yiem wuov Matv^taai Sou, gorngv mengh nyei yiem kuv fienx camv-buonv nyei, yiem loz-hnoi dongh meih Ziouv Yesu mv gaengh njiec daaih njoux yie mbuo lungh ndiev mienh nyei ziangh hoc, loz-ngaengc waac yaac maaih camv norm dorngx gorngv taux meih oix daaih nyei hnoi, zunh jienv daaih taux Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih. Ziouv Yesu yaac aengx zunh jienv daaih mbuox taux dauh dauh laanh laanh mienh oix zuqc ging hnyouv mbenc jienv maaih norm ziangh hoc meih oix bun norm baamh gen hnangv haaix nor jiex hnangv nor mietc. Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv oix mbenc hnyouv, oix daaih zipv mv deix Ziouv nyei waac, daaih orn yie mbuo nyei hnyouv, daaih tengx yie mbuo laanh zungx laanh nyei qaqv, bun yie mbuo haih souv duqv wuonv, haih sienx duqv wuonv, haih ging jienv hnyouv zuov meih. Ziouv aac, yie mbuo norm ziangh hoc yie mbuo oix fungx bun Ziouv Yesu dorh yie mbuo. Ziouv ganh yiem nyei hnyouv, Ziouv nyei Singx Lingh zoux fin-saeng, Ziouv ganh zoux domh fin-saeng yiem yie mbuo nyei maengc, dorh yie porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun mv deix mienh muoz caux jienv yie ganh caux yie nyei hmuangv doic yaac haih duqv muangx haiz liuz, bun yie mbuo haih dorh daaih longc, dorh daaih ceix yie mbuo nyei sienx fim, tengx yie mbuo maaih qaqv souv duqv wuonv yiem Ziouv meih. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo fungx bun Ziouv Yesu dorh yie mbuo. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aengx mbuo juangc jienv mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou yie zorqv daaih wuov caeqv nqoi benx maaih camv kangv nyei oc. Ninh porv mengh maaih camv norm dorngx camv nyungc jauv nyei mv baac mbuo zorqv daaih zoux maaih biei nyungc oc, biei norm qorng fai biei nyungc daaih tengx mbuo ih hnoi oc, tengx mbuo ih hnoi. Liuz naaiv yie buatc taux gorngv wuov, yiem naaiv da'yietv kang mbuo buatc taux gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo maiv horpc zuqc wuov, Baulo duqv gorngv taux gorngv maiv horpc zuqc benx hnangv janx-zaqc oc. Liuz naaiv douc Ging-Sou, Ziouv Yesu duqv gorngv yiem wuov Matv^taai Sou 24 zaang 43 yiemc wuov, ninh gorngv ninh daaih nyei hnoi naaic mv haaix dauh hiuv oc. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc hiuv oc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo mv hiuv duqv norm hnoi naaic ninh mv gorngv mbuox mbuo, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih zaah, mbuo sienx nyei mienh naaiv mbuo haih zaah haih mangc oc, haih mangc haih hiuv duqv samx taux naaiv lungh ndiev nyei jauv, haih samx taux wuov buatc taux Ging-Sou gorngv nyei joux-joux waac, dongh wuov ninh haih cuotv daaih mbuo haih bieqc hnyouv, mbuo haih hiuv duqv haih mengh baeqc oc. Liuz yiem naaiv da'yietv nyungc mbuo buatc taux ninh gorngv taux nyei se, mbuo buatc wuov, ninh, Baulo naaiv buonv sou se Baulo duqv fiev daaih juix mingh taux wuov bun taux Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang nyei da'yietv zeiv fienx. Da'yietv zeiv fienx ninh gorngv taux hnamv daaih Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang mbuo mangc yiem wuov maengx da'feix zaang wuov, ninh yaac duqv porv mengh gorngv mbuo daic mingh nyei mienh liuz hnangv haaix nor nangh, caux jienv mingh buangh Ziouv hnangv haaix nor yiem oc. Liuz mbuo hnamv gorngv Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang sienx Yesu daaih yaac hnangv mbuo ih jaax nyei mienh nor. Maaih deix mbuo zaah mangc, maaih deix mbuo hoqc hiuv, maaih deix oix naaic hiuv, mv baac maaih deix sienx daaih mv guei mv sic nyei oc, mv zuqc naaic haaix dauh. Ninh mbuo yaac mv naaic haaix dauh, mv muangx mv mangc haaix dauh oc. Ninh mbuo kungx hiuv duqv gorngv yiem nzuih gorngv ninh mbuo zipv sienx Yesu daaih duqv tin-dorngh dorngh nyei guoqv yiem fai maiv duqv, yaac sueih binc aqv oc. Maaih nyungc mienh naaiv hnangv nor oc. Liuz aeqv, Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang mv zeiz hnangv naaic. Jiez gorn wuov zanc wuov, ninh mbuo coqv hoqc zipv sienx Yesu daaih naaic, ninh mbuo gengh maaih sienx fim oc, za'gengh oix hiuv duqv oc, oix hiuv duqv nyungc-nyungc gorngv dongh wuov Yesu hnangv haaix nor sienx Yesu, hnangv haaix nor deix cingx daaih haih liuc leiz duqv ninh mbuo nyei maengc mingh caux Ziouv Yesu yiem. Liuz hnangv nor liuz ninh mbuo ziouc nduov wuov fiev hnamv daaih ninh mbuo maaih camv nyungc waac naaic nyei. Baulo duqv haiz oc, Baulo duqv haiz ninh mbuo nyei fienx gorngv taux ninh mbuo, gorngv taux Baulo nyei nza'hmien. Baulo haiz nduov wuov mingh mv duqv aqv oc, mingh mv duqv taux wuov mingh gorngv mengh mbuox ninh mbuo. Baulo ziouc jiez gorn fiev fienx oc, fiev fienx. Naaiv se fiev fienx juix mingh bun Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang, bun ninh mbuo, mbuox ninh mbuo, njaaux ninh mbuo dongh ninh mbuo naaic nyei waac. Baulo porv mengh nzengc bun ninh mbuo oc. Gorngv mengh nzengc mbuox ninh mbuo. Maaih deix Baulo yaac dorh daaih ceng ninh mbuo, O, mbuo nyei sienx fim hnangv nor hnangv nor, mbuo za'gengh maaih sienx fim sienx wuonv Yesu, wuov Giduc hnangv nor oc. Liuz mbuo buatc taux yiem naaiv, ndo wuov, da'5 zaang, Baulo duqv, da'4 wuov zaang Baulo duqv gorngv taux, yie mangc dangh gaax oc. Zeiz nyei oc, yiem da'4 naaiv zaang da'nitv jienv naaiv oc, ninh gorngv taux ndo wuov Ziouv Yesu oix daaih nyei ziangh hoc oc. Ninh gorngv mengh taux Ziouv Yesu oix daaih nyei ziangh hoc hnangv haaix nor. Liuz ninh borqv jienv yiem naaiv da'5 zaang, liuz ninh gorngv taux ndo wuov Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc liuc leiz, liuc leiz mbuo ziangx mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo naaic gorngv taux, gorngv naaic ninh mbuo, Ziouv Yesu haaix zanc daaih? Ziouv Yesu haaix zanc daaih? Liuz ninh ndo wuov Baulo gorngv, mbuo nyungc Yesu daaih, mbuo kungx hnoi gorngv oix Yesu daaih nyei, mbuo liuc leiz ziangx nyei fai? Liuc leiz ziangx mbuo nyei hnyouv nyei fai? Liuz Baulo oix gorngv ninh mbuo, mbuox ninh mbuo, Ziouv Yesu daaih aqv. Se gorngv ninh daaih nyei, mbuo liuc leiz ziangx hnyouv nyei. Ninh hnangv nor oc. Naaiv nyei eix leiz, naaiv nyei waac naaic se hnangv naaiv oc. Hnangv ih hnoi yie nyei hoc-dauh gorngv taux meih liuc leiz ziangx hnyouv zuov Ziouv nyei fai? Mbuo mouz dauh liuc leiz ziangx nyei fai? Liuc leiz ziangx meih nyei hnyouv zuov Ziouv nyei fai? Liuz da'yietv nyungc mbuo buatc taux mbuo liuc leiz ziangx wuov nyungc, Ziouv Yesu daaih hnangv haaix nor daaih? Ninh gorngv ninh daaih se hnangv janx-zaqc nor. Mbuo mangc wuov Matv^taai Sou wuov oc, 24 zaang 43 yiemc wuov, ninh gorngv ninh daaih naaic ninh hnangv janx-zaqc nor daaih. Janx-zaqc mbuo hiuv duqv, Yesu gorngv, meih hiuv duqv janx-zaqc haaix zanc oix daaih, meih oix zuqc ging jienv hnyouv muangx jienv, muangx jienv janx-zaqc, mangc gaax ninh haaix zanc daaih oc. Liuz mv zeiz bueix jienv m'njormh, liuz janx-zaqc daaih mbuo haih haiz. Ziouv Yesu gorngv nyei eix leiz hnangv naaiv oc. Ziouv Yesu gorngv ninh daaih naaic nyungc zeiv se hnangv naaic, hnangv jangx ndamv muonz fai haaix zanc mbuo mv hiuv, ninh mv bun mbuo hiuv duqv gorngv dongh norm hnoi naaic, njang hnoi fai ni, fai biei norm ziangh hoc fai biaa norm ziangh hoc fai yietc, biaa norm jiex i buon fai buo buon fai yietc haaix norm ziangh hoc ninh mv gorngv. Njang hnoi fai hnangv hnoi ninh yaac mv gorngv. Ninh weic zuqc ninh hnangv naaic nor bun mbuo cingx daaih haih ging jienv hnyouv. Se gorngv mbuo, ninh gorngv njang hnoi biaa norm ziangh hoc 2025, 4 hlaax fai 5 hlaax 6 hlaax, nduov, 13, 14, 15 fai nduov, biei norm fai buo norm lungh aanx zanc fai biei norm nduov, lungh ndorm zanc fai hnangv haaix nor naaic ninh mv gorngv. Ninh hnangv se gorngv ninh gorngv hnangv naaic, mbuo lungh ndiev mienh, mbuo lungh ndiev mienh hnangv nor nyei fai? Hnangv nor sienx, hnangv nor mbenc hnyouv duqv zuov ninh nyei fai? Maiv haaix dauh mbenc hnyouv oc, maiv haaix dauh mbenc hnyouv. Liuz haaix dauh yaac hnamv jienv zuov, o, 2025 hnyangx-gorn wuov 3 hlaax ni, 4 hlaax ni, Yesu cingx daaih, yie yietv bieqc 2025, yie cingx daaih sienx Yesu. Ziouv Yesu gorngv nyei eix leiz naaiv gengh longc jienv haic bun mbuo. Mbuo mv hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo hnangv naaic nor, Yesu gorngv jienv ziangh hoc nor, mbuo hnangv yie gorngv nor, mouz laanh mienh hnangv nor nzengc. Maaih deix gorngv, o, naaiv 2024 yie sienx aqv, sienx daaih mv zeiz nor, aav dangh yie sienx duqv zaih haic nor, yie nduov mv duqv hoc fai mv duqv hiuv fai 2023 fai 2020 nor yie oix zuqc sienx aqv, hnangv gorngv 2025 Yesu daaih. Hnangv naaic, mbuo lungh ndiev mienh maiv haaix dauh yiem norm ziangh hoc yie sienx gorngv Yesu gorngv jienv 2025 nyei, jiex daaih wuov maiv maaih haaix dauh sienx Yesu oc, maiv haaix dauh sienx, maiv haaix dauh daaih gaengh daaih sienx Yesu. Ndongc haaix yaac maaih 3 hnyangx fai 5 hnyangx fai 4 hnyangx fai 2 hnyangx fai 1 hnyangx. Maaih deix naaic ngaaih nor oc, 1 hnyangx. Hnangv yie gorngv nor, ih hnyangx naaiv bieqc norm hnyangx daaih cingx daaih sienx oc. Hnangv naaiv Ziouv Yesu mv gorngv mbuox mbuo, mbuo lungh ndiev mienh cingx daaih lomh nzoih yietc zungv daaih gan Yesu, gan jienv Yesu, mbenc hnyouv, ging hnyouv, zuov jienv ziangh norm-norm ziangh hoc, zuov jienv buonv-buonv ziangh hoc. Hnangv naaic nor mbuo cingx daaih haih mbuo mv piatv, mv piatv, cingx daaih mv zuov ziangh hoc. Se gorngv maiv hnangv naaic nor, mbuo ziouc zuov ziangh hoc oc. Liuz mbuo buatc taux da'yietv nyungc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu daaih naaic maiv horpc zuqc, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo maiv horpc zuqc hnangv janx-zaqc nor daaih. Baulo duqv gorngv yiem naaiv, ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aah! Weic zuqc meih mbuo, Baulo da'yietv wuov ninh gorngv ninh mv zuqc fiev bun mbuo hiuv duqv oc. Weic zuqc Ziouv Yesu gorngv yiem wuov Matv^taai Sou mi'aqv. Liuz mv baac ninh mbuo naaic duqv camv daaih oc. Naaic daaih nor, Baulo mv haih hnangv nor zoux, ninh dau oc, dau gorngv mbuox ninh mbuo, mv zeiz mv dau nor ninh mbuo hnangv nor hnyouv longx nyei fai hnyouv mv longx oc. Ninh naaic, ninh mbuo naaic daaih, Baulo daaih oix zuqc fiev dau ninh mbuo, naaiv hnangv nor oc, hnangv nor oc, porv mengh deix mbuox ninh mbuo oc, nuqv bun ninh mbuo hiuv duqv. Wuov ni Ziouv Yesu gorngv wuov ni, Ziouv Yesu gorngv, ninh gorngv mengh nyei ni, hnangv nor, yiem wuov da'nyeic yiemc wuov ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo mengh mengh nyei hiuv duqv Ziouv daaih nyei hnoi oix taux hnangv janx-zaqc lungh muonz zanc daaih wuov nor. Naaiv Ziouv Yesu gorngv yiem wuov, jiex gorngv Matv^taai Sou 24 zaang 43 yiemc wuov nyei. Liuz Baulo cingx daaih gorngv, meih mbuo hiuv duqv nyei ni, Ziouv Yesu oix daaih nyei hnoi naaic hnangv janx-zaqc nor daaih. Ninh beiv hnangv oc, beiv hnangv maiv zeiz gengh Ziouv Yesu daaih naaic daaih zoux janx-zaqc ninh mbuo. Ninh mbuo beiv, ninh beiv gorngv se hnangv janx-zaqc nor liuz nor, gorngv daaih bun mbuo ging hnyouv, bun mbuo hiuv duqv gorngv janx-zaqc naaic mv hiuv duqv mbuo haaix dauh zuov jiex fai mv zuov. Yie nor gengh duqv zuov camv hnyangx nyei oc, camv hnyangx nyei janx-zaqc. Yie mbuo yiem nitv wuov deic-bung ndau nziex maac nor hnamv daaih hiuv duqv nyei oc. Nitv wuov, mbuo gorngv Mbienx Nzueic fai wuov, nitv wuov nyei gapv-jaaix Zong Guoqv wuov, liuz ninh mbuo mingh aac, yie mbuo nyei dorngx naaic, yie mbuo goux ngongh oc. Ninh mbuo yiem naaiv maengx, maaih deix yiem maengx biaux cuotv ngaatc bung mingh Janx-Saa wuov biaux cuotv mingh, mv hiuv duqv dongh deix fai haaix dauh zoux mbuo yaac mv hiuv. Ninh mbuo mingh aac, cuotv wuov bung mingh liuz nor, ninh mbuo daux nzuonx wuov bung daaih nimc ngongh. Yie mbuo zoux gong naaic gengh zuov kouv gau oc. Dorh mingh yiem zuqc hlang jiex nitv fatv deix nor, zuov nor ganh nyungc deix, mv baac corc nqa'haav naaic corc aengx daaih hnangv naaic oc. Lungh muonz mv maaih doic njormh aqv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv ging jienv hnangv naaic, ging jienv hnangv mbuo zuov janx-zaqc naaic, mbuo hiuv duqv mbuo mengh baeqc nor, hnangv naaic nor mbuo hiuv aqv. Ziouv Yesu dorh naaic daaih porv mengh mbuox mbuo, mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh naaiv, hnoi-hnoi zanc-zanc buonv-buonv ziangh hoc oix zuqc zuov jienv, oix zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu, mbenc ziangx liuc leiz ziangx mbuo nyei hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu daaih dorh mbuo. Se gorngv mbuo mv mbenc ziangx liuc leiz ziangx gorngv hnangv dongh ninh gorngv yiem naaiv da'faam yiemc naaiv nor oc, ninh gorngv, ndo wuov zuangx mienh gorngv taaih-baengh aqv loh. Naaiv deix naaiv haaix dauh gorngv? Baulo gorngv haaix dauh gorngv? Yiem naaiv jaax lungh ndiev yie duqv mingh zunh kuv fienx, mingh taux camv norm dorngx nyei oc. Maaih camv norm dorngx nyei gorngv taux gorngv, meih mbuo gorngv naaic, yie gengh haiz aqc duqv sienx haic oc, aqc duqv bieqc hnyouv haic, aqc duqv muangx haic, mv oix muangx lorqc. Lungh ndiev mangc gaax, ih zanc hungh jaa hnangv haaix nor hnangv nor, taaih-baengh nzengc, Zong Guoqv, mbuo Việt Nam naaiv gorngv Zong Guoqv caux wuov Lauv Guoqv caux wuov mbuo gamh nziex jiex se mbenc hnyouv, mbenc gamh nziex jiex se Zong Guoqv, mv baac mbuo taaih-baengh nzengc ni, norm hnoi mbuo taaih-baengh nzengc ni oc. Maaih taaih-baengh nyei fai? Mbuo buatc taaih-baengh nyei, mv baac taaih-baengh naaic deix baav mbuo mangc buatc gorngv mborqv jaax nyei jauv naaic, ninh mbuo mv mborqv lorqc, mv mborqv jaax. Mv baac mbuo haiz naaiv dongh mv sienx nyei mienh naaic, ninh mbuo kungx hnangv naaic nor mangc oc. Ninh mbuo hnangv nor mangc, ninh mbuo gorngv taaih-baengh loh, zoux bun mbuo sienx nyei mienh caux jienv ninh mbuo muangx ninh mbuo nor, setv mueiz Ziouv Yesu gorngv, Baulo gorngv oc, Baulo gorngv naaiv, mbuo naaic daaih hnangv ninh mbuo nor hnangv, gan jienv ninh mbuo mingh oc. Mbuo mv ging hnyouv, mv liuc leiz ziangx hnyouv nor oc. Hnangv naaiv mbuo sienx liuz Yesu, mbuo za'gengh oix zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv, muangx jienv Ziouv Yesu njaaux nyei waac. Ninh gorngv lungh ndiev hnangv nor hnangv nor, mbuo mangc go nyei oc. Mbuo jienh mbuo maaih deix mbuo haih muangx, maaih deix mbuo mv haih muangx. Mbuo buatc lungh ndiev waaic, ndau mbang ndau dongz, maiv daan naaic aqv, naaiv deix naaic mbuo buatc taux gorngv lungh ndiev naaiv mbuo zoux, mbuo ganh baamh mienh zoux waaic oc. Mbuo zoux naaiv longc ga'naaiv, ninh mbuo gorngv longc gingx, biauv zoux daaih longc gingx, longc wuov youh, ninh mbuo pui jienv gu'nguaaic aeqv, ninh benx dienx, benx ndienc wuov oc, benx douz, njiec ga'ndiev daaih mbuo buov dang naaic, pui jorm aengv gu'nguaaic lungh, gu'nguaaic lungh naaic ninh, nduov mv zeiz gorngv maaih lungh maaih haaix nyungc, Ninh beic norm junh nyei liuz aeqv, Tin-Hungh zoux daaih maaih ga'naaiv beu jienv ga'nyiec qiex. Hnangv gorngv maaih qiex, nduov wuov mbuo gorngv zuic jienv ninh mv haih ndortv mv haih mingh haaix, liuz ninh kungx hnoi guinh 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 guinh, guinh jienv mingh hnangv nor guinh, mv baac ninh wuov norm ga'naaiv ninh aengx guinh guinh jienv mingh hnangv. Norm ndau naaiv hnangv naaic, liuz maaih deix qiex naaic, mbuo zoux jorm zoux nyungc-nyungc naaic, zoux gau cong gau ninh benx kuotv oc, benx kuotv benx, ninh tong kuotv fai ninh zoux bun ninh jorm daaih ninh zoux yietv duih mbiungc nor ninh gengh duih hlo, baac lungh haanz nor ninh gengh haanz. Hnangv naaic mbuo zoux cuotv daaih nyei, mbuo buatc mv deix jauv naaiv ninh zoux bun mbuo nyei ndau mbaang ndau waaic. Naaiv deix yietc zungv mbuo baamh mienh zoux cuotv daaih. Tin-Hungh maaih yietc nyungc, Tin-Hungh yaac dorh naaiv daaih caengx mbuo nyei nduov wuov sienx nyei mienh nyei sienx fim oc, bun mbuo ging hnyouv oc. Se gorngv mbuo daaih mv maaih haaix nyungc hnangv jangx, mbuo gorngv deix naaiv oc, mbuo gorngv zuangx mienh naaiv deix zuangx mienh naaiv se benx mv sienx nyei mienh. Ninh mbuo gorngv taaih-baengh aqv, lungh ndiev taaih-baengh aqv loh, maiv haaix nyungc aqv, mv zuqc gamh nziex oc, mv zuqc gamh nziex. Baulo gorngv liemh zeih zuqc mietc. Hnangv se gorngv mbuo mv mbenc hnyouv, mbuo caux jienv ninh mbuo sienx, caux jienv ninh mbuo muangx ninh mbuo nor, mbuo liemh zeih, liemh zeih zuqc mietc, liemh zeih mbuo caux jienv ninh mbuo lomh nzoih yietc zungv ndortv deic nyuoqc oc, mv haih duqv caux Tin-Hungh yiem oc. Liuz, hnangv ninh gorngv taux hnangv m'sieqv dorn, yie mv zeiz m'sieqv dorn, yie mv mun jiex gu'nguaaz, mv baac mbuo mingh sieqv dorn mbuo hiuv nyei oc. Ninh gorngv hnangv m'sieqv dorn liemh zeih zuqc mietc, hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz nor, mv haih biaux mv ndutv. Meih taux norm ziangh hoc naaic, camv hnoi fai zoqc hnoi daaih zuqc cuotv aqv. Ziouv Yesu norm hnoi naaiv ninh hnangv nor. Ziouv Yesu daaih norm hnoi naaiv ninh hnangv nor. Ninh mv zeiz nduov wuov bun meih hiuv, meih nyei gu'nguaaz naaic maaih jienv sin meih hiuv nyei oc. Oc, meih hiuv nyei. Taux hnoi meih ih zanc ndie-sai guai ninh mbuo mingh zaah mangc, o, naaiv haaix hnoi haaix nyungc maaih daaih, taux haaix haaix nyungc cuotv aqv. Oc, liuz taux haaix nyungc haaix hnoi fai ninh mbuo mv gorngv lorqc. Ninh mbuo gorngv dongh naaic deix camv naaic, dongh norm hlaax naaic ninh buangv nduoh haaix nyungc jiex mingh 10 hnoi fai 5 hnoi fai ninh cuotv naaiv loh. Mbuo hiuv duqv mbenc jienv zuov jienv taux norm hoc mbuo mingh wuov ndie-sai wuov mingh, ih zanc naaiv mingh ndie-sai mingh, mingh yungz oc, mingh yungz mingh njiec deix njiec gu'nguaaz. Se gorngv Ziouv Yesu gorngv naaiv ninh gorngv nyungc zeiv ninh beiv taux gorngv, Baulo gorngv naaiv beiv taux gorngv hnangv m'sieqv dorn maaih fu'jueiv naaic, naaic norm ziangh hoc naaic ninh daaih yungz hnangv, ninh mv haih nyienz jienv aengx nqaang hnyangx daaih yungz. Liuz aeqv, Ziouv Yesu nyei hnoi naaic ninh hnangv nor, taux ninh gengh taux, ninh gengh daaih, ninh gengh daaih. Ninh mv zuov nqaang hnyangx fai da'faam hnyangx fai yietc buon fai i buon, dongh wuov norm ziangh hoc ninh gorngv ninh mbenc ziangx, ninh liuc leiz ziangx, dongh norm ziangh hoc ninh daaih ninh gengh dongh naaic daaih aqv oc. Ninh mv zeiz gorngv liuz, naaiv yie nqaang hnyangx daaih daaih fai da'faam hnyangx fai wuov naaiv yie oix zuqc mingh nziouv hnyangx, ninh mv hnangv nor. Naaiv nyungc zeiv mbuo buatc taux Baulo yaac gorngv hnangv naaiv, Ziouv Yesu yaac gorngv hnangv naaiv. Hnangv fu'jueiv, hnangv nduov wuov m'sieqv dorn maaih fu'jueiv maaih gu'nguaaz nor, ndutv sin ninh gengh ndutv aqv oc. Mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei hnyouv, zuov jienv ging jienv hnyouv, mbenc ziangx zuov jienv Ziouv Yesu ninh daaih nyei hnoi, mv zuqc piatv oc. Mbuo haiz Ging-Sou njaaux mbuo nyei, mbuo mangc deix naaiv lungh ndiev oc, ih zanc nyei ziangh hoc mbuo mangc deix naaiv lungh ndiev, deic-bung mborqv jaax ni, fai nduov wuov ndau dongz ndau waaic ngorc hnaangx ni, nyungc-nyungc jauv cuotv oc, maaih nyungc-nyungc jauv cuotv, mbuo oix zuqc longc hnyaqv qaqv nyei ging jienv hnyouv, longc qaqv sienx wuonv sienx longx Ziouv Yesu. Tov Ziouv Yesu zanc-zanc ging jienv hnyouv daux gaux oc. Mbuo mangc jienv mingh oc. Yiem naaiv da'feix yiemc ninh gorngv zuangx, ninh gorngv, Gorx-youz aah, meih mbuo maiv zeiz yiem hmuangx gu'nyuoz. Mbuo sienx nyei mienh mv zeiz yiem hmuangx gu'nyuoz. Mv zeiz hnangv yiem hmuangx nyei mienh. Hnangv mv sienx nyei mienh nor yiem hmuangx. Mbuo benx, ninh gorngv, wuov norm hnoi maiv horpc zuqc hnangv janx-zaqc nor daaih. Wuov norm hnoi naaic mbuo hiuv nyei nyei aac. Hnangv jangx mbuo daaih mbenc ziangx nyei, Ziouv Yesu taux mbuo daaih, ov, naaic mbuo hiuv niaa, ninh mv gorngv haaix hnoi daaih, mv baac ih hnoi ninh daaih mbuo hiuv niaa. Ninh mbuo hiuv nyei. Liuz aeqv, mbuo mv zuqc hnangv janx-zaqc nor. Dongh mv sienx nyei mienh naaic ninh gengh, Ziouv Yesu daaih ninh mbuo gengh haiz hnangv janx-zaqc nor nyei aac. Ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo mv sienx. Liuz haiz mienh gorngv deix nyei oc. Haiz mienh gorngv deix nyei, la'guaih muangx deix nyei. Yie ganh nyei muoz-doic lorqc, mv oix gorngv oc, mv baac ninh zunh, yie mingh zunh kuv fienx mbuox ninh, ninh gorngv, mbuox ninh mbuo, ninh gorngv, Mv maaih lorqc. Mbuo mbuox nyei ni, mbuo mbuox ninh mbuo, ninh mbuo haiz nyei oc, haiz nyei. Mv baac taux norm hnoi naaic ninh gengh, ov, naaic gengh maaih nyei oc. Hnangv janx-zaqc nor taux gengh maaih nyei. Wuov naaic gorngv mbuo gorngv mv maaih ni gengh taux daaih. Hnangv nor. Ni a'hmuangx mbuo laaic duqv mv maaih jauv-zaqc, jauv-zaqc nimc mbuo nyei ngongh fai nimc mbuo nyei ga'naaiv, haaix nyungc ga'naaiv nyungc ni hnangv nor. Ninh mbuo naaic, ninh mbuo mv sienx nyei mienh naaic hnangv nor. Mbuo sienx nyei mienh naaic gorngv, O, Yesu gengh taux loh, ih hnoi aac, yie hiuv ni naaic, zinh ndaangc ninh gorngv jiex nyei ni, Ging-Sou gorngv jienv nyei ni, yie hiuv nyei. O, hnoi naaiv mv ninh gorngv haaix hnoi daaih lorqc, ih hnoi ninh haiz ninh daaih aqv, gengh daaih aqv. Mbuo hiuv nyei, mbuo mbenc jienv mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu daaih nyei weic zuqc mbuo yiem njang nyei mienh, mbuo mv zeiz guei lungh muonz zanc nyei mienh. Lungh muonz zanc fai hmuangx nyei mienh naaic, yiem hmuangx nyei mienh, Yesu gorngv dongh wuov mv sienx nyei mienh yietc zungv yiem hmuangx nyei mienh. Ging-Sou norm-norm dorngx gorngv mv sienx nyei naaic benx hmuangx nyei, oc, muangh jienv hnangv jangx maaih a'leiz ninh mbuo mv buatc njang, oc, mv buatc njang, mv buatc nduov wuov Yesu, mbuo haih gorngv ninh yaac mv bieqc hnyouv nyei wuov, oc, ninh mbuo mv buatc Yesu nyei njang, ninh mbuo mv duqv zipv Yesu nyei njang, ninh mbuo yiem hmuangx gu'nyuoz, oc. Liuz yiem naaiv da'feix yiemc ninh gorngv jienv mingh, oc, naaiv da'hmz yiemc ninh gorngv, Meih mbuo yietc zungv zoux njang nyei mienh yaac guei lungh hnoi zanc. Mbuo maiv zeiz guei lungh muonz zanc fai zoux yiem hmuangx nyei mienh. Da'luoqc, hnangv naaiv mbuo maiv dungx hnangv nyiec nyei mienh m'njormh. Mbuo zuqc ging jienv hnyouv. Mbuo hiuv duqv maiv zeiz gorngv mbuo gengh gamh nziex haic maiv bueix m'njormh. Yesu gorngv mbuo oix zuqc mangc jienv, oix zuqc muangx jienv, oix zuqc mbenc jienv meih nyei hnyouv zipv Yesu. Maiv zeiz hnangv nduov wuov ninh mbuo mv sienx nyei mienh. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, ninh mbuo mv sienx mienh naaic, ninh mbuo daaih bueix m'njormh, mv bueix m'njormh, ninh mbuo daaih, mbuo haaix daaih, ninh mbuo daaih hnangv m'njormh nyei mienh. Ninh mbuo daaih yiem hmuangx, ninh mbuo daaih hnangv m'njormh nyei mienh nor. Liemh zeih Yesu taux norm ziangh hoc ninh mbuo za'gengh gorngv, O, naaic ninh mbuo gorngv wuov gengh maaih nyei. Hnangv naaic hnangv. Biaux mv ndutv aqv. Yesu mv zipv ninh mbuo. Mbuo sienx nyei mienh, Yesu yietv daaih, mbuo a'hneiv nyei gan jienv Yesu mingh aqv. Liuz ninh mbuo mv sienx nyei mienh naaic, m'daaih hnangv naaiv Baulo gorngv nor, hnangv janx-zaqc nor, hnangv Ziouv Yesu ganh gorngv nor, hnangv janx-zaqc nor daaih hnangv oc. Liuz yiem naaiv ninh gorngv mbuox mbuo, oix zuqc ging jienv hnyouv, ging jienv hnyouv gunv jienv ganh. Gunv ganh naaiv maaih camv nyungc nyei oc. Mbuo oix zuqc gunv jienv mbuo Ging-Sou njaaux mbuo maiv dungx zoux haaix nyungc, mv dungx zoux nduov wuov daaih cuoqv Yesu fai cuoqv Tin-Hungh fai zoux dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Naaiv deix yietc zungv naaiv mbuo oix zuqc gunv jienv, gunv jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei, mbuo ganh. Ging-Sou maaih camv norm dorngx njaaux mbuo, heuc mbuo oix zuqc fioux mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei maengc, zoux horpc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv nor oc. Liuz, wuov da'cietv wuov ninh gorngv, weic zuqc bueix m'njormh nyei mienh se lungh muonz zanc bueix oc. Lungh muonz zanc bueix m'njormh, lungh muonz zanc m'njormh. Diuv nquin nyei mienh se lungh muonz zanc nquin. Baulo gorngv hnangv naaiv oc. Lungh muonz zanc ninh mbuo hnamv daaih lungh hnoi, Baulo gorngv naaiv yie sienx gorngv ninh mbuo nyei deic-bung naaic, lungh hnoi naaic ninh mbuo Yiutai Mienh naaic ninh mbuo mv hnangv mbuo oc. Ninh mbuo maiv hnangv mbuo, ninh mbuo nyei gong-bou naaic jienv haic. Lungh hnoi zanc naaic ninh mbuo mv hopv diuv. Ninh mbuo hopv, mv baac ninh mbuo hopv deix baav hnangv oc. Hnangv mbuo, maiv hnangv mbuo naaiv, mbuo gorngv taux naaiv nor, mbuo nziex maaih deix mbuo bieqc hnyouv dorngc gorngv, aav, mbuo naaiv buatc lungh hnoi mv baac maaih deix buatc hopv win oix daic niaa. Lungh hnoi mbuo yaac bueix m'njormh niaa. Mbuo lungh hnoi mbuo bueix m'njormh ziangh hnoi nyei fai? Mv bueix, mv baac lungh muonz nor mbuo ziangh muonz bueix taux lungh njang. Liuz diuv nquin nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei deic-bung naaiv ih jaax nyei ziangh hoc naaiv mbuo mangc buatc ganh nyungc oc. Ninh mbuo Yiutai Mienh naaic hieh sienx gorngv ih jaax nyei ziangh hoc naaic zungv fih hnangv nyei. Ninh mbuo m'jauv mienh naaic ninh mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou, ninh mbuo doqc Ging-Sou, ninh mbuo mv sienx Yesu mv baac Tin-Hungh naaic ninh mbuo sienx nyei oc. Liuz ninh mbuo naaic ninh mbuo bieqc hnyouv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo gong-bou naaic, ninh mbuo nyei gong-bou naaic ninh mbuo jienv haic, ninh mbuo mv hnangv mbuo nor. Ninh mbuo hopv diuv naaic lungh muonz zanc ninh mbuo cingx daaih hopv, hopv liuz nquin nor ninh mbuo bueix m'njormh mi'aqv. Ninh mbuo mv zoux haaix nyungc aqv. Liuz lungh hnoi zanc naaic ninh mbuo mv hopv diuv. Baulo cingx daaih gorngv mengh gorngv mbuox ninh mbuo, Baulo cingx daaih gorngv lungh muonz zanc ninh mbuo cingx hopv diuv nyei wuov oc. Mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv mbuo buatc nduov wuov naaiv deix Ging-Sou gorngv hnangv naaiv, mv baac mbuo naaiv buatc lungh hnoi za'baac maaih mienh hopv win nyei. Naaic ninh mv zeiz hnangv naaic oc. Ninh mbuo nyei deic-bung, ninh mbuo nyei leiz-fingx fai ninh mbuo nyei m'jauv mienh, ninh mbuo ganh nyungc camv haic. Ninh mbuo guai nyei yaac ganh nyungc. Ninh mbuo zoux nyanc zoux hopv, Hnangv gorngv yungz orv sin fai lorz zinh lorz nyaanh ninh mbuo yaac ganh nyungc mbuo camv nyei oc. Ninh mbuo lorz ganh nyungc. Gunv fingx-fingx mienh ninh mbuo m'fingx naaic ninh mbuo ganh nyungc camv haic. Lungh ndiev mienh duqv zaah, guangc ninh mbuo m'fingx mienh naaic ganh nyungc camv haic. Ninh mbuo zoux zinh zoux nyaanh, zoux haaix nyungc ninh mbuo ganh nyungc nzengc oc. Ninh mbuo guai nyei jauv ninh mbuo yaac ganh nyungc hnangv nor. Liuz Baulo cingx daaih fiev gorngv diuv nquin nyei mienh naaic lungh muonz zanc nquin. Maaih eix leiz taux mbuo sienx Yesu mienh naaic maiv zeiz bueix m'njormh nyei mienh. Mbuo haaix zanc yaac nyie jienv mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo haaix zanc yaac jangx jienv Yesu, maaih Yesu oc, maaih Yesu yiem jienv mbuo nyei maengc, zorqv Yesu daaih hietv jienv mbuo nyei maengc. Liuz mbuo haaix zanc yaac jangx jienv maaih Ziouv Yesu yiem jienv mbuo. Liuz maiv zeiz bueix m'njormh yaac mv zeiz diuv nquin, haaix zanc yaac ndo wuov oix ndo wuov sienx yaac sienx, mv sienx yaac baac oc. Naaiv maaih leiz taux sienx yaac sienx, mv sienx yaac baac hnangv diuv nquin nor oc, hnangv diuv nquin nor. Mbuo mv zeiz gorngv hnangv benx hopv diuv nquin nyei mienh oc. Mbuo benx guei lungh hnoi zanc nyei mienh, mbuo zuqc ging hnyouv zuov jienv mbuo nyei Ziouv Yesu. Liuz da'betv, mv baac mbuo guei lungh hnoi zanc ziouc oix zuqc gunv duqv ganh, oix zuqc longc sienx Yesu nyei hnyouv caux hnamv mienh nyei hnyouv zoux hlieqv-japv buang jienv la'kuotv, yaac oix zuqc maaih lamh hnamv oix duqv njoux weic zoux hlieqv-muoc ndongx jienv. Naaiv Baulo gorngv yiem wuov E^fe^so jiu-baang, Baulo yaac duqv fiev gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx. Yiem naaiv E^fe^so Sou yiem wuov da'6 zaang 14 yiemc mingh taux 17 yiemc wuov, Baulo duqv gorngv taux mbuo oix zuqc longc mbuo nyei sienx fim zunh kuv fienx zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc wuov oc, mbuo mingh doqc. Se gorngv mbuo naaiv mbuo, yie ndo wuov hnamv daaih yie mv oix mingh lamz naaic, mv baac oix duqv porv mengh gorngv Baulo duqv gorngv yiem naaic oc. Baulo duqv gorngv yiem naaic E^fe^so Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo oix zuqc longc ndo wuov mv deix jauv naaiv zoux mbuo nyei sienx fim wuov nyungc waac. Mbuo zuqc longc mv deix jauv zoux sienx fim daaih torngv jienv zoux mbuo nyei ndo wuov laanh hnamv laanh nyei jauv oc. Baulo gorngv yiem naaiv maaih hnamv mienh nyei hnyouv oc, sienx Yesu nyei hnyouv caux hnamv mienh nyei hnyouv zoux hlieqv-japv buang jienv mbuo nyei la'kuotv, mv bun Saadaan yiem jienv mbuo nyei naaiv mba'nziu gorn, dorh daaih sienx Yesu nyei jauv daaih zanx jienv mbuo nyei mba'nziu gorn oc. Liuz longc wuov laanh hnamv laanh nyei jauv daaih hietv jienv mbuo nyei mba'nziu, liuz bun mbuo haih hingh duqv jiex waaic nyei jauv, hingh duqv jiex mbuo zoux mbuo hnamv dongh wuov mv sienx nyei mienh naaic se ninh mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo mv gorngv ninh mbuo zoux waaic hnangv nor lorqc, mv baac ninh mbuo oix zoux naaic ninh mbuo yaac mv maaih naaiv torngv ninh mbuo nyungc wuov oc. Liuz mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc dorh Yesu, dorh hnamv mienh nyei hnyouv daaih hietv jienv mbuo nyei mba'nziu gorn. Liuz mbuo mv oix mingh zoux mv deix jauv waaic nyei jauv hoic mienh oc, hoic mienh nyei jauv la'haic. Liuz mbuo dorh daaih ndo wuov hietv jienv mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc yiem jienv mbuo nyei hnyouv mbuo hiuv duqv gorngv Yesu Giduc heuc luoqc weic mbuo daic benx mbuo maaih zuiz nyei mienh. Yesu fiqv mbuo nyei zuiz. Mbuo dorh daaih sienx gorngv Yesu nzaaux mbuo nyei zuiz, mbuo mv oix mingh zoux haaix nyungc, mv oix mingh zoux haaix nyungc daaih hoic mienh. Liuz ndo wuov Ziouv Yesu ndongc naaic hnamv mbuo, ninh zungv dorh ninh nyei maengc daaih div mbuo, fiqv mbuo, zuoqc mbuo nzuonx. Mbuo yaac oix zuqc maaih norm hnamv yiem jienv mbuo nyei hnyouv oc, maaih norm hnamv yiem jienv mbuo nyei hnyouv zoux hlieqv-muoc ndongx jienv mbuo nyei m'nqorngv oc. Saadaan mv haih hoic mbuo oc, Saadaan mv haih hoic duqv mbuo. Liuz mbuo nyei ceix daaih haih hingh duqv jiex mbuo nyei apv eix, hingh duqv jiex mbuo nyei, mbuo dongh wuov jaa yie gorngv mbuo haih oix hnamv cuotv daaih hnangv ninh mbuo zoux waaic nyei jauv oc, zoux waaic nyei jauv, zoux hoic mienh nyei jauv, ndo wuov mv hnamv mienh nyei jauv, dongh deix jauv naaic, dongh wuov mv sienx nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih zuqc, se gorngv ninh mbuo hnamv nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo hnamv nyei lorqc. Mv baac dongh wuov laanh caux laanh maiv horpc daaih nor, ninh mbuo haih hnamv cuotv orqv nyei sic, haih hnamv cuotv daaih hoic mienh nyei sic. Liuz aeqv, mbuo sienx Yesu mienh mbuo oix zuqc maaih norm hnamv. Mv gunv mienh zoux waaic nyei jauv daaih hoic mbuo, Ziouv Yesu tengx mbuo hingh jiex nyei aqv. Ziouv Yesu tengx mbuo, Ziouv Yesu hnamv mbuo, mbuo oix zuqc hnamv ninh mbuo, mbuo oix zuqc guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz. Yesu guangc mbuo nyei zuiz, mbuo oix zuqc guangc ninh mbuo nyei zuiz. Hnangv nor mbuo cingx daaih haih maaih norm hnyouv yiem jienv mbuo nyei maengc. Liuz yiem naaiv da'juov ninh gorngv Tin-Hungh ginv mbuo daaih maiv zeiz weic oix bun mbuo zuqc ninh nouz. Tin-Hungh ginv mbuo mv deix mienh naaiv, mbuo mv dungx zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh nouz mbuo. Ninh oix bun mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc duqv njoux, kaux Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv zuqc mbuo nzuonx daaih. Ih hnoi mbuo zanc-zanc kaux Yesu, taux Yesu daaih wuov hnoi mbuo haih duqv njoux. 10 wuov yiemc, Giduc weic mbuo daic hnangv naaic, ninh aengx daaih wuov zanc, maiv gunv mbuo ziangh fai daic mingh, ninh oix bun mbuo caux ninh yiem. Se gorngv mbuo daic mi'aqv, mbuo nyei seix naaiv sienx jienv Yesu. Baulo gorngv, daic mi'aqv, biopv jienv aqv, liuz aeqv, caux jienv ih zanc mbuo ziangh jienv deix mienh naaiv, ih hnoi Yesu taux nor, mbuo caux jienv daic mi'aqv wuov deix naaic yietc zungv duqv njoux nyei, yietc zungv duqv njoux nyei, duqv Yesu njoux mbuo nyei, mv zuqc mv piatv hnangv nor. Liuz caux Ziouv Yesu haih duqv mingh caux Ziouv Yesu yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv nyei oc. 11, weic naaiv oix zuqc laanh tengx laanh zungx qaqv mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc hnangv ih hnoi nor. Yie yaac caux jienv meih mbuo dorh mv deix Ging-Sou daaih taan orn mbuo nyei hnyouv, laanh tengx laanh, laanh ceix laanh, laanh tengx laanh ceix mbuo jiex daaih oc, ceix mbuo jiex daaih, ceix mbuo nyei sienx fim jiex daaih. Ih hnoi yie zorqv Ging-Sou nyei waac nzuqc baav meih mbuo doqc duqv taux mi'aqv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, naaiv ninh mv norm dorngx maaih deix ninh yiem mv nangc bieqc hnyouv, yie yiem naaiv duqv Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie caux jienv mbuo lomh nzoih porv mengh bun mbuo haaix norm dorngx. Dongh wuov meih mbuo mv bieqc hnyouv nyei dorngx, yie yaac duqv gorngv zuqc bun mbuo hiuv duqv daaih oc. Liuz bun mbuo haih dorh daaih longc weic ceix mbuo laanh ceix laanh, laanh tengx laanh zungx qaqv, laanh tengx laanh ceix jiex daaih sienx duqv wuonv. Ih zanc meih mbuo zoux nyei nor oc. Naaiv laanh tengx laanh ceix jiex daaih hnangv ih zanc meih mbuo zoux nyei nor. Naaiv se Baulo gorngv ih zanc Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang naaic, ninh mbuo gengh maaih dongh mv deix sienx naaiv nyei jauv naaiv, ninh mbuo nyei sienx fim naaic gengh hnangv nor zoux jienv nyei oc, hnangv nor zoux jienv nyei. Naaic mbuo mv dungx guangc aqv, mbuo oix zuqc zoux longx oc, oix zuqc zoux longx hnangv jang mbuo gorngv nor, sienx Yesu nyei hnyouv caux hnamv mienh nyei hnyouv, mbenc hnyouv, ging hnyouv, zuov jienv Ziouv Yesu naaic. Mbuo ih zanc mbuo mbenc jienv nyei, mbuo ging jienv nyei, mbuo da'hnangv ih zanc mbuo zoux jienv naaic oc, mv dungx bungx ndortv oc. Mbuo aengx jaa zoux jienv mingh hnangv, jaa zoux longx jienv mingh hnangv, mv dungx bungx ndortv hnangv nor. Setv mueiz Baulo duqv zutv zunv gorngv, hnangv ih zanc mbuo zoux nor, mbuo ni, ih zanc mbuo hnangv nor, mbuo oix zuqc dongh wuov mbuo jiex daaih mbuo sienx nyei, dongh mv taux wuov deix mbuo guangc aqv. Dongh wuov mbuo sienx duqv longx, sienx duqv wuonv, zoux duqv horpc nyei wuov deix, mbuo aengx jaa daaux nqaang daaih zoux horpc jienv mingh. Liuz mbuo mv dungx guangc, mv dungx guangc. Liuz ih hnoi dorh daaih Ging-Sou daaih longc fai zutv zunv nyei Ging-Sou, mbuo daaih mangc taux yie dorh buo nyungc jauv yiem naaiv Ging-Sou zorqv cuotv daaih hnangv lorqc. Buo nyungc dorh daaih tengx mbuo ih hnoi bun mbuo haih dorh daaih jangx jienv yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc, mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh oix zuqc hiuv duqv mbuo se yiem haaix nyungc mienh oc. Yiem haaix nyungc mienh naaic se maaih eix leiz taux gorngv mbuo yiem haaix nyungc mienh naaiv se yie oix gorngv mengh deix oc. Yiem haaix nyungc mienh se benx yiem haaix norm dorngx nyei mienh, yiem haaix nyungc haaix norm dorngx nyei jauv. Mbuo benx haaix nyungc mienh, benx njormh nyei mienh fai dongh wuov benx ging jienv hnyouv nyei mienh? Mbuo oix zuqc benx ging jienv hnyouv nyei mienh, mv dungx benx njormh nyei mienh. Da'nyeic, oix zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv. Mbuo maiv zeiz m'njormh nyei mienh, weic zuqc mbuo mv zeiz m'njormh nyei mienh maah. Mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, zanc-zanc ging jienv hnyouv. Mv zeiz haih jiex gorngv nor mv zeiz mbuo liemh mv bueix m'njormh, mv zeiz. Naaiv Yesu gorngv mbuox mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, zanc-zanc zuov jienv Ziouv Yesu. Haaix zanc yaac mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv zuov jienv Yesu. Mv maaih haaix nyungc daaih dangv zuqc meih wuov nyungc maah. Gorngv mbuo haaix zanc yaac zoux maiv horpc Ziouv, haaix zanc yaac zoux bun Ziouv mun hnyouv fai mbuo ganh zoux daaih mbuo haiz zungv hnamv daaih, Aa, yie zoux naaiv dorngc Ziouv niaa, yie zoux naaiv dorngc Ziouv naaiv longx nyei, yie daaih mv haiz duqv zoux longx naaiv. Hnangv naaic nor mbuo haiz mbuo ging jienv hnyouv fai maaih lamh guaix jienv mbuo nyei hnyouv lorqc? Mv maaih ging hnyouv oc, mv maaih lamh mbuo guaix jienv, maaih guaix jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo haaix zanc yaac haaix jangx mbuo mv haih duqv njoux nor, mv nyungc mienh mbuo mv dungx hnangv nor zoux. Mbuo haaix zanc yaac haiz 90 90 jiex maengx, 100 buatc baeqv, njiec deix baav hnangv, mbuo mv dungx bun ninh ndau wuov ndortv njiec ga'ndiev. 100% se hnangv mbuo gorngv 100% được cứu, duqv njoux oc. 100% mbuo Yesu daaih nor mbuo daaih duqv mingh caux Yesu yiem oc. Mbuo mv dungx zuqc ndortv njiec oc. Se gorngv mbuo haiz hnangv jangx 50 50 hnangv nor, mbuo gengh nduov wuov haiz maiv bungx hnyouv oc. Hnangv janx gorngv nor, mbuo gengh haiz mv an toàn yietc deix oc. Hnangv jangx gengh mv bungx hnyouv nor, mv bungx hnyouv duqv njoux oc. Mbuo oix zuqc bungx hnyouv duqv njoux. Da'faam, hiuv duqv dingc mbuo se duqv njoux nyei mienh, benx duqv njoux nyei mienh oc. Hiuv duqv dingc mbuo se benx yietc dauh hnangv jangx gorngv nor, 100% duqv njoux nyei mienh. Yiem naaiv 10 wuov yiemc wuov ninh gorngv mbuox mbuo oc, ninh gorngv, mbuo doqc nzunc 10 wuov yiemc oc. Giduc weic mbuo daic hnangv naaic, ninh aengx daaih wuov zanc, maiv gunv mbuo ziangh fai, ziangh jienv fai daic mingh nyei mienh, ninh oix bun mbuo caux ninh yiem. Mbuo oix duqv caux Yesu yiem oc. Oix hnamv zanc-zanc hnamv ziangx mbuo duqv caux Yesu yiem, benx Yesu nyei mienh, duqv njoux nyei mienh, duqv caux Yesu yiem. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei Ging-Sou ih ndorm doqc haaix norm dorngx maiv bieqc hnyouv nyei, gorngv daaih maiv zuqc nyei wuov deix, tov Tin-Hungh guangc zuiz yaac tov Tin-Hungh bun mbuo doqc haaix norm dorngx bieqc hnyouv wuov deix mbuo lomh nzoih dorh daaih longc oc.